100-110 metrekare alanı ısıtabilir. 90 santim eninde, 76 santim yüksekliğinde, 56 santim derinliğinde olan bir ürün. Döküm bir üründür. Üzeri, kapakları, çerçeveleri, iç yanma haznesi dökümdür. Buradan da görebilirsin. Bak bu kapaklar falan çıkıyor. Teknik. Haznenin ne kadar derin olduğunu. Evet, yani büyük odunlarımızı burada yakabiliriz. Odunun yüksek, yani ne kadar uzun odunu bu üründe yakabileceğini 38-39 santim Onu hesaplıyorlar. büyüklüğünde. Tabii onu gösteriyorum metreyle. Harika Müşterilere öyle tanıtıyorum. Isı göstergeli, fırınlı bir ürünümüzdür. Tepsi içerisindedir. Böyle bir çekmecesi vardır. Burada odunlarımızı kurutabiliriz.